Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Imran bin Husainin, kacerita saking Imran bin Husain, wa Abi Hurairah lan Abi Hurairah. Qala matur sapa karone Imran lan Abi Hurairah, suila den takoni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, angkaulihi ta'ala saking dawuhe Allah ta'ala, rupane dawuh wa masakin thayyibatan fi jannati adn, wa masakin lan pira-pira omah thayyibatan kang bagus fi jannati adnin ing dalem swarga Aden. Qala jawab sapa Rasulullah, utai masakin kosrun iku puri min lu'lu'in saking lu'lu' utawa mutiara, fi dzalikal qasri iku tetep ing dalem mengkono-mengkono puri sab'una apa 70 daron apane omahe, min yakutatin saking yakut hamra ingkang abang, wa kullu darin lan utawi saben-saben omah sab'una apa 70 baitan apane omah cilike, min zamrudatin saking zamrud khamra ingkang ijo, fi kulli baitin iku tetep ing dalem saben-saben omah cilik sarirun apa kamar tidur, ala kulli saririn iku tetep ing atase saben-saben kamar tidur apa sab'una 70 firasyan apane dipane, ala kulli farshin iku ing atase saben-saben dipan zaujatun apa bojo wadon minal huril ini saking huril in. Jadi riwayat dari Imran bin Husain dan Abi Hurairah bahwa Rasulullah pernah ditanya tentang firman Allah, yaitu wa masakin thayyibatan fi jannati adn. Rasulullah menjawab bahwa masakin atau bangunan yang ada di surga Aden itu seperti puri, yaitu puri yang terbuat dari lu'lu'. Dalam puri tersebut itu ada 70 rumah, dari yakut merah. Di dalam rumah tersebut ada rumah kecil juga berjumlah 70 dari zamrud hijau. Nah, di dalam rumah yang kecil tadi itu ada 70 kamar tidur. Lalu dalam kamar tidur tadi, dalam satu kamar tidur itu ada 70 dipan. Ada 70 di dipan. Dan dalam satu dipan itu ada seorang istri dari huril in atau dari bidadari. Fi kulli baitin iku tetep ing dalam saben-saben omah cilik apa sab'una 70 maidatan apane lampatane. Ala kulli maidatin iku ing atase saben-saben lampatan apa sab'una 70 launan apane wernane minato ami saking panganan. Jadi dalam setiap bed tersebut tadi, dalam rumah kecil tadi itu ada 70 talam. Nah, 70 talam tersebut itu
berisi aneka ragam makanan yang jumlahnya juga 70. Jadi aneka ragam warna itu jumlahnya sampai 70. Fi kulli baitin iku tetep ing dalem saben omah cilik apa sabuna 70 wasifan apane pembantu lanange wa wasifatan lan pembantu wadone. Jadi dalam setiap rumah kecil tadi itu ada 70 pembantu laki-laki dan 70 pembantu perempuan. Indaha wusutuk apa qauluhu Imran bin Husain wa Abi Hurairah. Wal wasifu utai kang aran wasif al-hulamu iku anak lanang donal maro iki kang dorong remaja. Jadi yang dimaksud wasif itu anak laki-laki yang belum remaja. Jadi sebelum remaja. Jadi yang bagian nyugui panganan itu anak-anak seumuran itu yang belum remaja. Jadi sekitar kelas 6 itu belum remaja, 5, 6, kelas 1 SMP itu. Jadi seperti itu. Wal wasifatu utai wasifah al jariyatu iku bocah wadon. Kadzalika kaya mengkono-mengkono dunal marohiko. Jadi wasifah ya sama. Jadi wasifah itu anak perempuan yang belum remaja. Ya, remaja kan umuran SMA. Qala matur Ka'bul Ahbari sapa Ka'bul Ahbar. Rupane atur sa'altu takon sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an asyaril jannati saking pira-pira wit swarga. Faqala mongko jawab sapa Rasulullah la taibas ora kaku apa alsonuha pira-pira rantinge asjar wala tatasaqata lan ora rontok apa aurakuha pira-pira godhonge asjar. Jadi ini diriwayatkan dari Ka'bul Ahbar. Beliau pernah bertanya kepada Rasulullah SAW tentang pohon-pohon yang ada di surga. Jawaban dari Rasulullah itu bahwa pohon yang ada di surga itu rantingnya itu tidak kaku. Jadi kalau ranting pohon di dunia itu kan kaku. Kalau dibekuk terlalu keras ya patah. Tapi di surga tidak. Pohonnya tidak kaku. Jadi rantingnya tidak kaku. Lentur. Terus daun-daunannya itu juga tidak pernah rontok. Jadi pohon yang ada di surga itu daunnya tidak pernah rontok. Kalau bisa dibayangkan kalau rontok itu terus bagaimana, yang nyapu siapa? Ayo ada petugas kebersihan barang. Tidak seperti itu. Wa inna akbarul asyjaril jannati lan sak temene luwih gede-gedene pira-pira wit swarga syajaratu tuba iku wit tuba. Jadi pohon yang paling besar di surga itu namanya pohon tuba. Asluha utawi asale syajaratu tuba iku ming duratin saking dura mutiara. Wa ausonuha lan utawi cabange syajarat tuba iku ming zabarjudin saking zabarjud. Wa auraquha lan utawi godhonge syajarat tuba ming sundusin iku saking sutra. Jadi syajarat tuba, pohon tuba itu pohonnya, pokok pohonnya itu dari dura. Intan mutiara itu permata. Terus cabangnya atau rantingnya itu dari zabarjud. Daun-daunnya itu dari sutra. Wa alaiha lan iku tetep ing atase syajarati tuba
sab'una alfi husnin apa 70.000 cabang. Jadi cabangnya pohon tuba itu 70.000. Aqsa utawi munggahe rantinge asjar, multahikun iku tumeka apa aqsa bisakil arsy ing sikile arsy. Wa ajana aqsa lan utawi luwe mengisore rantinge asjar iku fisamai ing dalam langit. Jadi menjulangnya rantingnya pohon tuba atau syajaratu tuba itu sampai di kaki arsy Allah, lalu menjuntainya ke bawah itu sampai di langit. Laisa ora ana iku fil jannati ing dalem swarga hurfatun opo puri, wala kubbatun lan ora kubah illa wa fiha kejaba iku tetep ing dalem hurfa lan kubah husnun opo ranting, ya zulu kang ngiyupi opo ranting alaiha ing atase hurfa wa kubah. Jadi dalam surga itu tidak ada satupun puri ataupun kubah kecuali semuanya itu diatapi oleh ranting-ranting tersebut. Jadi otomatis puri ataupun bangunan yang ada di surga itu ditutupi oleh ranting-ranting syajaratu tuba yang penuh dengan daun-daunan tersebut. Wafiyah lan iku tetep ing dalem alsonu syajar minas samari bayane saking pira-pira wawan apa ma wawan tastahi kang ngepingini apa ma al anfusa ing pira-pira awa-awaan. Jadi ranting cabang atau ranting atau cabang pohon tuba atau syajaratu tuba tadi itu setiap rantingnya itu ada buah-buahan. Dan buah-buahan tersebut itu tashtahil anfus. Jadi orang yang melihat itu pasti berminat ingin memakannya. Jadi membangkitkan gairah makan. Jadi setiap melihat pasti mengambil memakannya. Itu buah-buahan yang ada di ranting pohon syajaratu tuba. Nah, buah-buahannya itu aneka warna, tidak hanya satu. Qala dawu al imamu Ali karamallahu wajhah, sapa Imam Ali karamallahu wajhah, karomah muga-muga mulyakake Allah sapa Allah wajahu ing wajahe Sayyidina Ali. Rupane dawu anna asjarul jannati, sak temene pira-pira wit-witan swarga takunu iku ana apa asjarul jannah min fiddatin saking seloko. Waurokuha lan utawi pira-pira godhonge asjarul jannah ba'duha iku utawi sebagiane aurokuha min fiddatin iku saking seloko wa ba'duha lan utawi sebagian kang liya min dhahabin saking emas. Jadi Imam Ali karamallahu wajhah itu mengatakan bahwa pohon-pohon yang ada di surga itu dari perak. Daun-daunnya ada yang sebagian dari perak, ada yang sebagian dari emas. Ingkana lamun ono aslu syajari opo pokoke pohon min dhahabin saking emas. Yakunu mongko ono alsonuha opo cabange syajar min dhahab iku min fiddatin saking sloko. Jadi
kalau asal pohonnya itu dari emas, maka cabangnya atau rantingnya itu berasal dari perak. Wa ingkana lan lamun ono apa asluha asale asjar iku min findotin saking perak, yakuno mongko ono apa ahsanuha pira-pira cabange asjar iku min dhahabin saking emas. Jadi sebaliknya, kalau pohonnya itu dari perak, maka rantingnya dari emas. Itu menurut pendapat Sayyidina Ali. Jadi pohon-pohon yang ada di surga itu ada yang sebagian emas, sebagian perak. Tapi kalau pohonnya itu dari perak, berarti rantingnya emas. Kalau pohonnya dari emas, rantingnya perak. Wasyarud dunya lan utawi pira-pira wit donya asluha iku utawi asale asyarud dunya fil ardi iku ing dalem bumi. Wa urufuha lan utawi tumbuhe asyarud dunya fil hawai iku ing dalem awang-awang. Li'annaha krana sak temene donya darut taklifi iku desone beban. Ai al masyaqqati tegese ora nyamanake. Jadi pohon-pohon dunia itu asalnya dari bumi, dari tanah ke tanah atau di tanah. Jadi asal pohonnya itu di tanah. Terus tumbuhnya itu ke atas, tumbuh ke atas ke udara. Kenapa kok seperti itu? Karena dunia itu darut taklif, tempat menanggung beban. Jadi dunia itu tempat menanggung beban atau ketidaknyamanan. Jadi sebenarnya hidup di dunia itu harusnya ya tidak nyaman, karena bukan tempat tinggal kita sebagai manusia keturunan dari Adam. Tempat tinggal kita aslinya kan surga. Jadi kalau di dunia nyaman yo nggak tahu lagi, mungkin sudah nggak kangen sama rumah, nggak mau pulang. Kata lagunya Bang Thoyib, nggak tahu jalan pulang, akhirnya pulang-pulang masuk neraka. Tuh. Walai salan ora ono kadzalika kaya mengkono-mengkono asyarud dunya apa asyarul jannati pira-pira wit swarga. Jadi tidak ada pohon surga seperti pohon dunia. Jadi bedanya itu tadi kalau pohon dunia itu asalnya di tanah, berpijak pada tanah. Jadi pohonnya itu berpijak di tanah. Lalu bagaimana pohon-pohon yang ada di surga? Fa inna aslaha mongko sak temene asale asyarul jannah fil hawai iku ing dalem awang-awang. Wa husnuha lan utawi cabange asyarul jannah fil ardi iku ing dalem bumi. Nah ini jadi kebalikannya. Jadi kalau pohon di surga nanti itu aslinya itu di atas, jadi di awang-awang, terus rantingnya itu menjuntai ke bawah, jadi balikan dari dunia. Kalau dunia pohonnya itu di tanah, terus rantingnya di atas. Tapi kalau pohon di surga nanti itu kebalikannya, pohonnya yang di atas, rantingnya yang ke bawah, jadi menaungi seluruh tempat yang ada di surga, tapi pohonnya di atas. Itu kalau logika yo sulapan atau gimana kan tidak tahu, karena nanti kita akhirnya yo tahu kalau sudah masuk surga ya, asal tidak tinggal di neraka selamanya kan masih bisa mengetahui hal itu.
Jadi kalau tinggal di neraka ya naudzubillah min dzalik. Kama kaya keterangan kola kangus dawake ta'ala sapa Allah ta'ala. Rupane dawuh kutufu adaniyah. Kutufuha utawi pira-pira wae asjarul jannah daniyatun iku parek tenanan. Ai samaratuha tegese utawi pira-pira woh-wohane asjarul jannah qoribatun iku parek. Ya tanawalu kang bisa mekole ha ing samarot. Alqa itu sapa wong kang lungguh wal qaimulan wong kang ngadeg wal mutaji ulan wong kang turu miring. Jadi seperti yang difirmankan oleh Allah dalam Al-Quran, yaitu kutufu hadaniyah. Nah, yang dimaksud kutufu hadaniyah itu apa? Buah-buahan yang ada di ranting pohon tersebut, pohon surga tersebut, itu sangat dekat. Bisa diambil dengan duduk, bisa diambil dengan berdiri, bahkan dengan tidur bisa mengambil buah tersebut. Tuh. Jadi saking dekatnya, makanya ayatnya itu daniyah, kutufu hadaniyah, saking parke, sambil tidur bisa mengambil buah. Jadi boleh, kalau di surga nanti bebas makan sambil tidur boleh, sambil berdiri boleh, sambil duduk boleh. Tapi kalau sekarang secara etika harus dengan duduk, sama berbaring nggak boleh, berdiri nggak boleh. Wa Ibnu Abbasin kan cerita saking Ibnu Abbas radhiyallahu muga-muga ngrindani Allah sapa Allah anhuma ing Ibnu lan Abbas. Qala matur sapa Ibnu Abbas, qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna fil jannati satemene iku ing dalem swarga khawra'an apa pira-pira widodari. Yuqalu den dawuhake laha kedue khawra laibatun apa dodolanan. Khuliqat den dadekake apa khawra min arba'ati asya'a saking papat pira-pira perkara. Minal miski suci saking misik wal kafur lan kafur lan ambar lan ambar wal za'faron lan za'faron. Jadi dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sesungguhnya di dalam surga itu ada khawra atau bidadari. Dikatakan kepada bidadari itu apa? Mainan. Jadi di surga itu orang mendapatkan bidadari, ya intinya ya setiap hari-harinya itu bermain saja kan itu. Bidadari tersebut itu dibuat dari 4 macam bahan. Jadi Allah menciptakan bidadari itu dari 4 macam bahan, dari minyak misik, dari kafur, dari ambar dan za'faron. Jadi perpaduan antara 4 ini diciptakanlah bidadari, sehingga kecantikannya ya luar biasa, baunya ya wangi. Jadi biarpun berkeringat, keringatnya ya wangi. Jadi nggak ada apa ya, setiap selesai dipakai riwayatkan kembali perawan lagi itu. Jadi ya memang itu suatu keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang masuk surga. Jadi semua itu berasal sejatinya dari amal kita sendiri. Seberapa nikmatnya kita di surga itu tergantung pada amal kita hidup di dunia. Wa ijmu timiyah lan utawi adonane bahane khawra iku bima il hayati kelawan banyu penguripan. Jadi tadi bahan 4 tadi yaitu misik, kafur, ambar dan za'faron itu dicampur aduk dengan air kehidupan atau ma'ul hayat.
jami'ul khuri utawi sakabehane khur utawi bidadari iku lahu kedhe khur isyakun apa kekasih apa bronto. Jadi setiap bidadari itu akan menimbulkan rasa kasih, rasa apa itu cinta. Jadi setiap orang yang memandangnya itu jelas sewenang sekali hatinya untuk asyak, tadi asyik atau bronto, jadi enak gitu pandangannya. Walau bazakot lan lamun nidu sopo hawro fil bakhri ing dalem skoro bazakotan kelawan saiduan la zaba mongko nyekti dadi manis apa maul bakhri banyune skoro kullahu yuskabane maul bakhr min riqiyas sebab idune hawro. Jadi kalau misalkan bidadari itu meludah ke lautan, sekali ludahan saja, satu ludah saja, itu semua air yang ada di lautan itu akan menjadi manis, tidak asin lagi. Jadi misalkan kok pengen apa itu air laut agar tidak asin lagi, biar manis, ya itu tadi bagaimana caranya bidadari itu bisa meludah ke laut biar air lautnya manis. Maktubun dan tulis ala nahwiya ing atas sepadane hawro rupane tulisan man ahabba ayakuna lahu misli falyamal bi ta'ata rabbi. Jadi man utawi sapane wong ahabba iku demen sapa man ayakuna ing yen ana sapa man iku lahu kedeman misli ing sepadane ingsun fal yakmal mongko becik agawe sapa man bitaatan kelawan taat robi ing pangeran ingsun. Jadi tertulis dalam sebuah yang semisal dengan bidadari, misalkan dalam sebuah apa itu, barang siapa yang ingin mendapatkan saya itu, maka orang tersebut harus melakukan amal yaitu taat kepada Tuhan saya. Jadi bidadari itu membuat semacam semboyan. Jadi semboyannya kuman ahabba ayyakuna lahu misli falyamal bi ta'atan rabbi. Jadi barang siapa yang ingin seperti saya dan mendapatkan saya, maka falyamal bi ta'ati rabbi. Indah untuk apa kaulu Ibnu Abbas. Naudzubillahi nyuwun pangreksa ingsun billahi ing Allah. Minan nari saking neraka wa min adzabin nari lan saking siksa neraka. Wa nas'alu lan nyuwun sapa kita wa ing Allah. Ayat khulana ing yen to manjingake sapa Allah nang ing kita. Darul abrara ing disone wong kang bejo kabeh. Mal muttaqina semertane wong kang padha takwa kabeh al akhyari terkang pilihan. Bijawarin nabi kelawan dadi tanggane nabi al mukhtari kang pinilih alaihi iku mung tetep ing ngatasé nabi minallahi saking Allah taala hale maulur sapa Allah afdhalus sholati apa utama-utamane rahmat azim wassalam lan keselamatan. Tambihun utawi iki iku ana pepeling iklam waruh sira anna asma al malaikati sak temene pira-pira jenenge malaikat ajamiyatun iku ajam ila arbaatun kejaba apa papat wahum utai arbaa ridwanun suci iku ridwan wa malikun lan kaping pindho iku malikun wa nakirun lan kaping telu iku nakirun wa mungkarun lan kaping papat iku mungkarun. Jadi yang perlu diketahui lagi bahwa semua nama-nama malaikat itu adalah ajam. Ajam itu berarti bahasa yang selain bahasa Arab kecuali 4. Jadi hanya 4 ini yang menggunakan bahasa Arab, yaitu ridwanun,
malikun, nakirun, mungkarun. Ini menggunakan bahasa Arab. Lakin tetapi nih ridwanun utai ridwan mamnuun ikut dan cegah apa ridwan minas sorfi saking katanwin lil alamiyati krono alamiah. Jadi lafaz ridwan itu tidak boleh ditanwin atau ridwanun, tidak boleh ridwanu. Kenapa? Lil alamiyah. Wa ziyadatul alif lan utai tambah alif wan nun lan nun bi khilafi baqiyatil arbaati kelawan nulayani sekerine pira-pira papat. Fa innaha mongko sak temene baqiyatul arba'ah masrufatun iku den tanwin. Wa hadza utawi ikilah masrufatun aslul qaidati iku asline aslu qaidati nahwiyati iku asline qaidah nahwu. Jadi lafaz ridwan itu tidak boleh ditanwin, berbeda dengan lafaz lainnya, yaitu malikun, nakirun, dan mungkarun. Ya. Karena apa? Karena ketiga lafaz tersebut itu ditanwin, dan inilah yang asli dari qaidah nahwu. Wa ma fi hadzal manzumati lan anapun iku ing dalem ikilan nadzuman fasittatun opo 6 takra'u kang den waca apa sita bihuri tanwinin kelawan tanpa tanwin. Jadi dalam nadzuman ini ada 6 yang tidak dibaca atau yang dibaca tanpa tanwin. Jadi ada 6 nama malaikat yang dibaca tanpa tanwin. Wa ya utawi sita Jibrilu iku Jibril, wa Mikalu lan Mikail, wa Mikailu lan Mikail, wa Israfilu lan Israfil, wa Izrailu lan Izrail, wa Atidu lan Atid, wa Ridwanu lan Ridwan. Jadi 6 nama tersebut itu tidak dibaca tanwin, dan Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Atid, dan Ridwan dalam nadzuman. Wa salah satu non utai kang telu iku bitanwini kiwaca tanwin. Wa ya utawi salasa nakirun iku lafal nakirun, wa raqibun lan lafal raqibun, wa malikun lan lafal malikun. Jadi yang 3 itu dibaca tanwin, yaitu nakirun, raqibun, malikun. Wa wahidun lan utawi kang siji bisukune den waca sukun. Wa wa utawi wahid mungkarun iku mungkar iku mungkar. Jadi lafal mungkarun tadi di nazm dibaca mungkar. Lindoru watul wazni krono kepepete nazm. Jadi karena terpaksa, makanya lafaz mungkarun dibaca mungkar. Kama kaya katerangan kala kang wis ndawuhake ing Mas sapa Ibnu Malik fil khulasati ing dalam kitab Khulasah. Walid tirori au tanasubing surif zulman iwal masruf yang qadla yang sorif. Walid tirori lan krono tingkah darurat au tanasubin utawa mantesi kalimat surifat dan tanwin. Apa zulman ikang nyegat tanwin wal masrufi lan dan tanwin qadla yang sorif teman-teman lafat kang orang nerima tanwin. Jadi dalam tingkat terpaksa atau untuk sebuah kepantasan dalam nazm itu kalimat yang seharusnya tidak menerima tanwin boleh ditanwin, yang tidak masruf itu yang sorif itu boleh di masruf atau pokoknya ditambahi al itu boleh, padahal tidak harusnya ada al, tidak harusnya ada tanwin, boleh ditambahi. Wa qulu nazimi utawi dawuhe nazim minhum rupane dawu minhum wa utawi minhum bindamil mimi minhum kelawan kandome mime, jadi minhum mal isba'i sempertane kebak lil wazni maring wazan. Jadi minhumu itu untuk agar nazmannya itu sesuai dengan wazannya, jadi untuk memenuhi wazan. Jadi ini
untuk memenuhi wazan, maka lafaz mimnya minhumu itu di harokat doma. Ya, itu boleh saja ya. Jadi tafsir asyri minhumu Jibrilu, maksudnya kan minhum Jibrilu, tapi minhum itu tadi ma'al isba'i lil wazni, jadi untuk memenuhi wazannya. Qauluhu Isra'ilu, qauluhu ta'i dawe kena dem Isra'ilu, rupanya dawe Isra'ilu bi fathil aini kelawan fathil ain Azra'ilu, kama qara'a, kama kaya wacanan qara'a kang maca ing ma bidzalika kelawan mengkono-mengkono Azra'ilu syekhuna sopo guru kita Ahmad Dimyati, rupane Ahmad Dimyati. Wa ma'nahu ta mana Azra'ilu Abdul Jabbari iku kawulane zat kang murba mesisa. Jadi boleh dibaca Izra'ilu atau Azra'ilu. Kalau Azra'ilu bi fathil aini itu bermakna Abdul Jabbar, sama Izra'ilu juga bermakna Abdul Jabbar. Jadi hamba zat yang murba mesisa. Qauluhu utawi dawe kenati mungkarun rupane dawa mungkarun bi fathil kafi kelawan kafathah kafe. Kala ngendikake ing mungkarun al-Qalyubi sapa Imam Qalyubi. Wa'lam lan weruh sira annahu satemene mungkarun kon yujadu iku teman-teman den temu fi ba'din nuskhi ing dalam sebagiane catatan. Apa ziyadatu dhamiri jam'il dzukuril ghaibina, nambahi dhamir jamak mudzakkar ghaib pada Israfila ing dalam sause kalimat Israfil. Wawa utawi ziyadah wawa utawi Pak Dunuskhi tadi. Qauluhu utawi dewe nazim Israfiluhum. Jadi setelah Israfilu itu hum. Di teks aslinya itu kan Mikalu Israfilu Izrailu. Tapi kalau sebagian nasakh, sebagian tulisan itu ada Mikalu Israfiluhum Izrailu. Jadi hum. Fawa mongko utawi ziyadatu domir. Jadi fawa mongko utawi Pak Dunuskhi walatun iku keliru. Lianal wazna krana sak temene wazan yastaqimu iku jejeg bidunihi kelawan tanpa hum. Wali annahu lan krana sak temene hum la makna iku ora ana makna iku maujud lahu kedue hum. Jadi menurut Imam Qalyubi perlu diketahui bahwa ada sebagian tulisan itu ditemukan bahwa setelah Israfilu itu ada dhamir hum. Nah, itu sebagian tulisan. Jadi kalau tulisan di sini itu kan Mikalu Israfilu Izrailu, tapi di tulisan lain itu Mikalu Israfilu hum Izrailu. Nah, kalau ada tulisan seperti itu, otomatis tulisan itu salah. Tadi teks itu salah. Karena apa? Karena hum setelah Israfilu itu tidak ada makna apapun di situ. Jadi tidak ada makna apapun di situ. Walaupun tanpa hum, nadhoman ini sudah cocok, sudah sesuai dengan wazannya. Tuh. Jadi demikian penjelasan akhir tentang malaikat. Jadi yang perlu diketahui lagi bahwa kita harus yakin sebagai orang mukallaf, kita harus yakin bahwa ada 10 malaikat yang harus diimani secara terperinci, yaitu malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israel, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, dan Ridwan. Itu harus diketahui secara terperinci. Malaikat Jibril tugasnya apa, itu harus secara terperinci. Karena hal itu wajib dari segi syariat wajib, apalagi dari segi
akidah. Jadi kurang lebihnya mohon maaf. Semoga lantaran ngaji ini kita diberi tambahan ilmu oleh Allah. Semakin hari semakin bertambah ilmu, semakin bertambah hidayah. Semoga guru-guru kita, orang-orang tua kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.